Богота имҩаԥысуа ашәҟәқәа жәларбжьаратәи рцәыргақәҵа цыԥхьаӡоуп Алаҭын Америкатә тәылақәа рҿы зегь реиҳа ихадоу, зымҽхак ҭбаау акультуратә усмҩаԥгатәқәа ируакны. Есышықәса уаҟа ицәырыргоит Колумбиатәи аҳәаанырцәтәи ашәҟәҭыжьырҭақәа рҿы иҭыҵуа ашәҟәқәа. Сынтәа ацәыргақәҵаҟны иӡыргаз аԥҵамҭақәа рхыԥхьаӡараҿ иҟан аԥсуа шәҟәыҩҩы Даур Наҷҟьебиа ироман «Ацха хықәан». Автор иажәақәа рыла, ашәҟәы аӡыргара иаҭааз азҿлымҳара аадырԥшит Аԥсны акультуреи аҭоурыхи рахь. Абри сышәҟәы шықәсқәак раԥхьа иҭыҵит Колумбиа испан бызшәала, еиҭалкит Кубатәи аиҭагаҩ Марсиа Гаска, дара иҭрыжьит. Убри иадҳәаланы аԥхьара сырҭеит, шәаҳзааи, ашәҟәы аӡыргара ҟаҳҵар ҳҭахуп, џьара, ҩыџьара, хыџьара, иара ацәыргақәҵа шәхала шәахәар ҳҭахуп ҳәаны, ашәҟәыҩҩцәа рԥылара еиҿаҳкаауеит рҳәан, сцеит. Са саннеиуаз ашәҟәы ҭыҵхьан, иаԥхьахьаз рацәаҩын. Аиԥыларақәа рҿгьы урҭ рхы аладырхәит, ибзианы ирыдыркылеит даара, азҵаарақәа рацәаны исырҭеит, даара гәыкала рыхшыҩ азышьҭны иаԥхьаз рацәаҩуп, еилызкааз рацәаҩуп, изеилымкааз азҵаарақәа сырҭон, саргьы исылшо ала аҭак рзыҟасҵон. Рыцҳарас иҟаз убриоуп, Аԥсны аӡбахә шамахамзар ирыздырӡом. Даур Наҷҟьебиа ишәҟәаҿы ишьҭыхуп аибашьра атема. Ари аԥҵамҭа ҭыжьын 2012 шықәса рзы урыс бызшәала, анаҩс ари арҿиамҭа егьырҭ абызшәақәа рылагьы идырцәажәеит. Убас иахьатәи аамҭазы ароман еиҭагоуп аерман, асерб уҳәа абызшәақәа рахь. 2017 шықәсазы ашәҟәы аиспан бызшәахь еиҭаган. Ацәыргақәҵа аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаан аиԥыларақәа. Убас Даур Наҷҟьебиа дрылахәын ашәҟәыҩҩцәеи аспирантцәеи астудентцәеи реиԥыларақәа. Ашәҟәыҩҩцәа рфорум ҳәа ацәыргақәҵа аҩныҵҟа. Уи иреиҳау ахҭыс ҳәа иԥхьаӡоуп. Убраҵәҟьа ашәҟәыҩҩцәа хҩык, ԥшьҩык еиддыртәалоит, темак шьҭырхуеит. Ҳа ҳтема абри ауаҩы иқәымчра, иҭархара, ауаажәлар рынрыҵәара, аибашьра иазку атема акәын изызкыз. Уа ҳаиқәшәеит Мексикатәи ашәҟәыҩҩы, еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Елмар Мендоса ҳәа дыҟоуп, сареи. Сааҭ аҩныҵҟа ҳцәажәон, имҩаԥигон Колумбиатәи ашәҟәыҩҩы. Убрагьы Аԥсны аӡбахә анысҳәа, азҵаарақәа рацәахеит. Иара ашәҟәыҩҩы исыдтәалазгьы, Мексикатәи, дҵааит, абжәы иахьа иҳәеит, сара спаспорт сыман иҳәеит, англыз бызшәа хәыҷык здыруеит, аиспан бызшәа здыруеит, Аԥсныҟа сызнеиуама ҳәа, ҳәарада сҳәеит, унеиуеит сҳәеит, Аԥсны сҳәеит, есышықәса миллионла аԥсшьаҩцәа ҭаауеит. Даур Наҷҟьебиа иазгәеиҭеит ас еиԥш зымҽхак ҭбаау аусмҩаԥгатәқәа рҿы ҳмилаҭтә литература аӡыргара, Аԥсны аҭоурых беиеи акультуреи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа деилыркааразы лшара бзианы ишыҟоу. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.